llunor at Gwynedd, Llywydd y dydd mawr. Llunor, fel merch o'r ardal, faint o fraint yw e cael bod nôl ar y Steddfod ar maes fel Llywydd? Hyfryd, dwi'n teimlo'n rhydr enfawr gael y gwahoddiad i ddweud y gwir. O'n i ddim yn disgwyl wrth reswm. Ffones i mam yn syth, o'n i mor hapus, a hi'n wrth i bodd, ond meddwl amdano fe, fi sy'n teimlo, waw, gallen nhw wedi dewis gymaint o bobl, a dewis fiad. Hwna'n anrhydr, felly ddim yn swnio. O, dewis doeth ar rhan yr erth, fi'n meddwl. A ti'n meddwl bod yn bwysig bod y Steddfod yn dod i ardaloedd bach fel Crymych a Bonca? Ydw, bendant. Ni'n credu cryf dyle pob Steddfod symud. Mae fe'n helpu'r gymunedau ddod at ei gilydd, mae'n ymwneud â'i gilydd. Mae hefyd yn gwneud siŵr bod pobl yn mynd i ardaloedd bydden nhw falle ddim yn mynd i'r arfer. A mae enwedig yn Sir Benfro, a mae Steddfod Sir Benfro yw hon. Mae miloedd y Sir ni'n gyfarwydd felly ddim gymaint o Gymraeg yna. Wel, gyda'r Steddfod, maen nhw'n cael ei deall gwerth y Gymraeg, a wedyn felly bydden nhw'n moyn defnyddio'r Gymraeg yn mwy. Enwedig bobl ifanc. Yn gwybod. Mwynhewch awr dydd a diolch yn fawr i chi.